Ӗнер паллӑ спортсмен, паян хастар политик. Олимп чемпионки тата Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Елена Николаева ҫак кунсенче 50 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Паян ӑна уявпа ӗҫтешӗсем тата спортра ӑсталӑхне туптакан ҫамрӑксем саламларӗҫ. Шкул саккинчен Олимпиадӑна ҫити Елена Николаевӑн ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштаракан стенда ҫакӑн пек ят панӑ. Тӗрӗссипе спортри пӗрремӗш утӑмсем маларах та пуҫланнӑ. Эп, паллах, ялта ҫуралса ӳснӗ, ҫавӑнпа та мӗн пӗчӗкрен ӗҫре пиҫсе ӳснӗ эпир, ялти ачасем. Ну, шкулта урок, физкультура урокӗсенчен те яланах тӑрӑшнӑ малта пулмашкӑн. Вӑл ҫыннӑн шалти характер темелле, шалти вӑйран тытӑнса тӑнӑ. Ял хуҫалӑх академине вӗренме кӗрсен Елена Николаева, ун чухне Кузнецова, куллен ӑсталӑхне туптама пуҫланӑ. 1986 ҫулта вӑл вунӑ ҫухрӑмлӑ дистанцире СССР рекордне ҫӗнетнӗ. Малалла пин-пин тренировка, вун-вун ӑмӑрту. Пуҫланнӑ чухне кӑна ӗнтӗ арминтен килсен те мана пуҫланӑ ходьбана кӗрсе кайнӑ хыҫҫӑн питӗ нумай пулӑшса пире ӑна, пулӑшса пырса, каласа совет парса нумай ӗнтӗ пӗрле тренироваться туса кайран пӗрле тренироваться тума пуҫланӑ эпир Лена Николаевӑпа. 96 году ӗнтӗ 96 ҫулта ӗнтӗ пуҫларӑмӑр пӗрле. Пӗрле сборсенче пӗрле ҫӳреме пуҫланӑ. Елена Николаева паян та спортри хастарлӑхне ҫухатман. Ҫамрӑк ӑрӑва пӗлӳ памалла-и, патшалӑх канашӗнче саккунсене сӳтсе явса йышӑнмалла-и, ҫакӑ пур ӗҫре те палӑрать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.